Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, DNTT, daudaun ne'e distribui ona xapa matríkula ba públiku. Xefe Departamentu Sekretariadu Apoiu Tékniku Administrasaun DNTT, Nelson Sequeira hateten, xapa matríkula sira-ne'e tama iha Dezembru tinan 2025 nia rohan, hahú distribui iha loron 5 Janeiru 2026. Materiál sira-ne'e tama mai iha DNTT iha fim de dezembro i agora daudaun komesa kedas Janeiru 2026, iha dia 5 ita tama servisu, DNTT konsege komesa kedas halo ona distribuisaun ba ita-nia komunidade sira. I no mós ita distribui hotu ona ba munisípiu sira ne'ebé maka DNTT iha ba. I 11 munisípiu la inklui RAEOA. Agora daudaun sira mós iha ne'ebá munisípiu sira halo ona atendimentu, hanesan ba blanku, ba karta kondusaun i ba livrete. Xapa matríkula normalmente iha ne'e sei konsentra iha ne'e, maibé kuandu munisípiu sira ne'ebá atende, sira husu, ita distribui ba nafatin. Ne'ebé atendimentu agora la'o normál. Xapa matríkula orijinál iha ona, ita-boot sira bele hakat liu mai DNTT, hodi foti imi-nia xapa orijinál, tanba xapa sira ne'ebé mak ita-boot sira uza surat-tahan, iha tempu badak ita sei koordena ho polísia para halo ona sweeping, para hodi haree ba maluk sira ne'ebé mak sei uza xapa mak surat-tahan lakohi mai foti iha ne'e, ita sei fó infrasaun ba sira, i polísia sei halo. Iha fatin hanesan kliente trata xapa matríkula Miguel Mileno Branco da Silva hateten, nia parte sente kontente tebes tanba konsege hetan ona xapa matríkula orijinál. Maibé, nia nafatin rekomenda ba governu atu haree no kria kondisaun ne'ebé di'ak ba DNTT, nune'e bainhira mai trata dokumentu bele iha fatin ne'ebé dignu hodi fó atendimentu ba públiku. Ema umanu sentimentu kontente wainhira hetan xapa matríkula ne'ebé maka orijinál. Tanba xapa matríkula ne'e ami hein durasaun kuaze ke besik tinan ida. Entaun, ho ida-ne'e mak ohin ami sente orgullu tanba bele hetan fali xapa ne'ebé maka orijinál. Maibé, iha kestaun balu ne'ebé maka ami presiza atu hato'o maka parte governu nian, oinsá bele haree mós kondisaun instituisaun ida-ne'e nian, tanba ita haree ba kondisaun ida ne'ebé maka grave tebetebes. Entaun ida-ne'e mós bele difikulta hotu servisu funsionáriu sira-nian.